Bann dimoun finn dir nou fer lemon challenge. Wi. Ok. Dan komin, tou dimoun dir, "Zot anvi lemon challenge, zot anvi fer lemon challenge, zot anvi fer lemon challenge." Savedir, to fer li san reaksion, savedir to manz li san reaksion. Exactement. Wi, premie limon ki nou pou donn zot, se limon zonn. Ok, savedir limon fasil. Premie. Vas-y. Se oblize pou bouz tou le Enn net? Wi. Wi, bon, la. Kan to dir premie limon, mo fini kone, wi, limon fasil, savedir. Ah, ok, lamwatie. Catch. 2020, cricket? Non. To kone kouma, kan bann la, kan to al diskotek, sepa ki te, kan to pran enn ver delo, sepa enn ver Sprite, bann la pa donn twa limon ladan. Wi, wi. Kouma fini bwar kaka la, mo manz limon la. Dimoun get mwa, mo manz limon la, ek so lapo tou, dimoun get mwa, kouma dir. Lapo? Ek so lapo tou. Ferm sa, e ferm sa. Mo bizin manz li net. Mem tequila la, touzour, tequila disel kote. Kouma to manz sa? Enn bite. Zot pran zot bite, apre zot kraze. Ok? Me la, vinn li koup pou redir sa, mo kamarad. Lemon challenge pou zot, bann fans. Pare? Pare? Alright. Trwa, de, enn, go. Go. Mo tro intelizan, fer koumans bate. Ah, pa vini? Lavi ki manier? Lavi alright pou twa? Mari top, mari top. New York ki pozision, anfin, voir ka Phoenix. Pa bizin manz lot kote la, sila? Partou kot kapav manze, manze. Manz tou, epi gagn bon tou la. Non, bon. Atann, mo sipoze, mo fek respir enn lagrin, sorry. Me atann, nou sipoze manz lagrin la osi, ou sa? Ninport. Lemon challenge. Wi. Li danzere sa. Anvi net. Wi, sipoze nou bizin, rules la gete. Hey, to making God, a donn bouk la, man. Wi, apre, defwa mo trouv twa, defwa mo trouv Ashutosh, Ashutosh ti, ou konn ti gro. Mo ti gro. Ale, ale, ti git. Mo ti gro, nou met li kouma, mo ti gro. Ti git. Lafer la pou pe rwa, man. Me kouma sa la? Hein? Eh, kouyon. Mo pa ti pe badine, mo ti pe, mo ti pe. Ah. Ale fer brile, wi. Dife lor site. Dezinfek sa. Sa kapav fer. Squirt, man. Yo kapav aret manze kan mem. Pa, ah, be. Eh, inn anvali li, ta. Eh, pa dimoun, ta, ta. Masayo. Ki te fout le fer? Limon. Me non, zis limon. Sa figir la. To kapav manz mwa osi, non? Non? To le manz mo pwint? To kapav arete koumsa. Ah, mo'nn arete, me manz mwa tou sa enn kou la, Lita. Arete. Non, me to figir. Atann, manze, manze enn kou. Me to pe manze dan to labous la. Ah? Ki kouyonad? To abitie fer sa? Tro gro. Lapo tro dir. That's what she said. Non, mo kanmem toufe. E mo pe sa pa tou. Non, li pe brile. Ouais. Vrai? Ouais, mo osi, ete. Yeah? Non. Non. Get zot. Vive, fer enn kou. Ouais, get mwa kouma mo fer. To regard sa, li manz fourmi la, la. Sa limon la apel limon Rodrig. Limon Rodrig. Nou ena enn fer amene depi Rodrig. Oh, to Rodrige, twa. Limon longanis. Sa nou la krwaze la, sa. Nou export sa depi Rodrig. Export sa? Nou inport li depi Rodrig. Ane, ouais. Alright. Bon, si bien, nou pa gate, non? Apre limon Rodrig, sa. Ah, apre limon Rodrig. Cheers. Cheers. Met dan labous net. Met dan labous net. Mo gagn rapor fer, ah, man. Mo nene koumans koule, touta. Mo pa kone ki fer. Zi la pe sorti par mo nene. Enn, de. Get li net, non. Mwatie, mwatie. Ouais, mo pe kraze, mwa. Mari bon. Mo pe manze, mwa. Ah. Ena zirof ladan, ouais. Ena zirof dan li. Gard sa gou la. Ti ok li, me selman. Oh man. Non, ti vinn gran. Si to bizin konfirmasion, kouma enn psikopat. Ale, korek, to pe manze, mwa. Fo gagn sousi avan. Voilà, voilà. Li va manze. Mo gagn linpresion, lapo la, li vinn mwin eg. Mo pa kone. E sa, mwa, bann la inn dir mwa manz limon. Mo kontan manz limon. Mo manz limon. Li amer, swa mwa pa pe gagn li. Bwar, bwar, bwar. Ankor ena touzour mo labous sa? Non, ankor lalang. Mo koumans enn kouyon, mo pran enn serviet, sa mo pas mwa. Sitan mo anvi sa sorti depi dan mo labous. Ouais. Fou, mo lane pe pli brile. Ya. Ah, se bon. Zi la pli bon ki lapo la. Eh, mo lalang pe brile, man. Wi, me parski Non, akoz limon la, hein. Ki akoz sa ki to pa pe gagn eg parski to manz lapo? Ah, non. Sa akoz mwa, mo dimoun eg. Oh, non, mo eg. Ena enn leker nwar. Non, enn leker limon, kouma dir. Li pe brile on fire, man. Fele? Bondie ta tir to fos dan. E non, mo pa ti kone, mo pa ti panse li pou difisil koumsa. Mo pa ti panse li pou difisil koumsa. Mersi, se fans ki ti anvi sa. Ouais. Oh, ok.